Lavadora dañada por cucarachas. Por de cucaracha y Ándale, ajá. todo esto fue lo que dañó la tarjeta. Eso es lo que dañó. Exactamente. Entonces, Aquí la solución es intervenir la tarjeta esta misma, cambiarle lo que se haya dañado, y podemos repararla para que funcione, para que lave y para que exprima en automático. O la puedo reparar nada más para que para que le exprima. Usted ya me dice si quiere que la repare para que quede ya bien tanto el lavado y el exprimido, o nada más quiere que exprima, como usted me diga, pero ambas reparaciones se pueden hacer. sí. Sí, yo la quiero que lave y exprima. Ok, Y las perfecto. dos cosas. Entonces déjeme le paso el presupuesto, ¿vale? Sí.